Te siente stanca, Lucia, eh, padrone? Eppure 'sta jurnata è passata, eh? Ah, che sagliuta che avimmo fatto, papà, eh? Ah sì, che papà. Eh. Te siente stanca, né, Lucia? Ciao, papà. Eh, ma mi sento vicino pianino e mi vedo come si addorme Napoli. Eh, bravo. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Napoli ca s'addorme, me pare 'na criatura, 'a luna sta saglienno, 'o sole se ne scenne. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Vene n'ata nuttata, n'atu juorno è passato e simmo a chist'ato, già l'avimmo scurdato. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Napoli s'annammora, me pare 'na criatura e 'sta città durmenno sonna ca tu rimane 'e figlie sfurtunate ca so' napulitane. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Napoli s'annammora, me pare 'na criatura e 'sta città durmenno sonna ca tu rimane 'e figlie sfurtunate ca so' napulitane. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. Dorma, dorma, Napoli. E già, e chiama papà, vieni qua. Mo chiamo la zia, sì. Chiama la zia sicuramente avrà preparato qualche cosa di quello che tu. Chiama la zia, chiama, chiama la zia, chiama. Zi Marì, zi Marì! Uè, finalmente stata ccà! Bella, zì! Eccoci qua. Siamo già giunti. Ti sei divertito, bella zì? Assai, assai, si sapissero. Ma ci portato il servizio oggi, che vedi? Ehi, e poi dice che la padre non ti porta mai a nessuna parte. Come? Ma mo jamm dint, che 'a zì t'ha preparato una bella cena, un piatto 'e pasta e fasul e una frittata a Azzeccosa, azzeccosa, e chiena 'e furmaggio comme te piace a te. Ja, jammuncenne. A zì, si è per me, io nun tengo fame, aggio già fatto 'a panza 'e nu sacco 'e cose. Oh, Maronna, avete mangiato? Ma come volete mangiare l'insalata di curare per mangiare? Oh mamma mia, ma come si fa così? Ma ti sei scordato che oggi è la festa della nonna Carla? Hai ragione, ma. E a Napoli si sono sciolate tutte le carrozzelle, tra pesce, fritto, soppuleo e panzerotto. Ci stava, adoro, per il vico e per tutta Napoli. Ah, che solo che ci penso, mi stonava. Ma che ti viene portato mamma? Ti dai giù, sì. Ha mangiato tutto quanto dove ti stai portando? E sì, buttando. Io non perciò non me ne fanno perché se ha mangiato tutto a due. E per forza, tutto benedetto, è che non brano mi. Ehi, ma sai che faccio? Porto dentro, che si sente stanco sicuramente, eh. Papà, rimane mi volete portare anche voi, a me mi piace cantare. Voglio, rimane non è 16, rimane a 17. E alle 17, rinda smorfia napolitana, è un brutto numero. Lavagna. Hai capito? E perciò non mi dispiace, non mi dispiace. E vabbè, tu ma, lascia stare, che sarà stato l'entusiasmo della prima volta. All'ultimo, all'ultimo sarà meglio. Si vede che mi ha fatto passare. Su balacca, su balalla, pareva una gazzella, pareva. Ma- Ma tu non puoi sapere quanta volta mi ha cercato di venire a appresso a te. E poi, specialmente da pigliare il festa a scuola, mi dicevi tutte i giorni, ma ha fatto una capa tanta che non ce la faccio più. Mannaggia la miseria, mannaggia, ma tu guarda un poco, se io vedi cantava, chi li cantava appresso a me. Io dicevo state zitta, state zitta, chi lo... Mannaggia. Madonna, quando stai diventando un picciuso a vecchiaia. Ah, Papà, papà, ti già dice una cosa. Io mi sono imparato una canzone napolitana. Oh, ti hai imparato una canzone napolitana. E dimmi un po', bello papà, tanto per titolo di informazione. E a dove ti hai imparato questa canzone, papà? Arabia. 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 Eh, Oh mamma mia. E noi non dovremmo magari vengo tutti in Arabia. E chi dà l'Arabia, papà? chi m'ha dato, chi m'ha dato? Chi dà l'Arabia? A zia Matilde. Io! Ah. Gesù, Giuseppe, Sant'Anna e Maria. E chi se lo complotta allora? E tu vuoi rovinare mio figlio, vuoi strutturizzi malamente, sto creatore. Aspetta, aspetta. E vabbè, papà, fatemi cantare questa canzone. Ma guarda un poco, guarda un poco. Ma io mi ricordo che i bambini prima, mi diceva sempre mio padre, diceva, ma io, le creature nascevano con gli occhi chiusi, ma oggi non nascono, nascono già che lento, oh, E ma... mamma ne che aveva pago. Eh già, papà. Uè, Fatemi cantare. Sambara, e fallo cantare. Sentimi questa canzone. Poi, ma com'è la canzone? Voi sentite? Ma com'è? In che lingua canti? Fammi capire. Napoletano. Tipo siamo africani. Uè, guardate qui, vedi che la tassa ci fa stare qui. Scusate. Dico Marico. Scusate. Metti questo qua. No, nun vulevo dicere papà n'ata vota, ma nun fa niente, oi, mo se more 'e suonno. E Mo se nun sente n'ata cosa. Mo se sente troppo stanco. Che dice a papà, mo sai che faccio? Mo te piglio e te porto 'ncopp' 'o lietto, eh, perché si stanco, si vede proprio. No, papà, tengo paura a girare. Guida con ragazzi e matita, va là, io mi sento un poco vicino al pianino. Oh, ma, ma dimmi una cosa, ma chi t'ha detto che c'è la cazzo di Papà, io non tengo paura a girare. Uè, tu le voglio una intelligente. Ma che fai? Stai qua? papà? Aspetta. Lasciò, via, lasciò. Siete stanco, tu dici. Ma tu. Eppure, eppure ci vuole una bella canzone lo voglio, non è stata proprio una cosa spaziosa veramente. Ti piace? Ma dove la pigliata questa canzone? Fammi capire. Si dice un peccato è un peccatore. Ma è giusto. Siete, vabbè, io volevo spiegare una cosa. Tu sai che quando è morta la nonna di Carolina, pezzi non se ne sono fatti giù da chi sto picco. Pure perché ogni volta che io faccio qualche cosa, mi viene sempre a mente. Non mi ricordare queste cose tristi, tu ma per piacere. Sai come ero contento, ma guaglione. Dicimelo, ormai io non sapevo. Ma guaglione non sapeva niente. E mamma e padre non sono quelli che fanno, ma sono quelli che crescono. Parole sante. Io me l'ho portato appresso. Me l'ho fatto contento, hai visto? Ma guaglione si è divertito appresso. Però io non posso più portarlo con me. Ma perché? Perché? Ma secondo te io la mattina esco con, con il pianino? Ma insomma, io vado come a buscare la carta di 10.000 lire. Mica posso portare la creatura appresso. E io metto in coppa il pianino. Allunga la mano per i turisti. No. Qualcuno che mi conosce, no? Dice guarda là, che fa dente, chi lo paga? A mio suo figlio posso lasciare, eh? No. No. La gente non deve dire questo. Perché la fatica mi mangia. E tu sai che io facessi tutto per portare innanzi il voglio. La gente deve dire che un figlio di Tommaso Marpettone sta diventando un grande professionista, un grande professore. Un grande verde. Ma io ti facevo un po' più festa, bravo. Ma mi scordato. Un grande avvocato. Ingegnere. Un pittore di quadro famoso. Giotta. Zitto bene, Giotta. Tu dici Giotto. Forse Giotta, la moglie di Giotto. Vabbè, tu ma Giotto, Giotta, uno famoso, sempre parte la famiglia fa. Giotto, Giotto, e i figli di Giotto come si chiamano? I Giottini. Forse sta buono, ma io non voglio dire sempre a battuta pronta. Ma no, sì, sì, hai ragione, vuoi calma. No, no, come me, ehi, che passiamo la vita e canzone. E chi si poeti per notte, ma buscare no, da zumba zumba, non sa mai, si portano cose sotto, sì. Ma tu hai chiesto, non ti hai mai preoccupato, perché ricordati che ci sto anche sempre io, che una pelle di pane e una pomarola, la tieni sempre per felicirla. E non ti credere che faccio per carità, ricordati che hai detto una promessa fatta a Carolina. Ti sono puoi scordare. E io ti ringrazio. Io ti ringrazio. Rindovi che non siamo soltanto, soltanto vicini, ma siamo pure fratelli. E io ti ho sempre fatto parte della famiglia. E ti ringrazio. Voglio ti chiama zia perché ti ha sempre chiamato zia, ma ti adesso chiama mamma. Bravo, bravo. Eppure io non può ogni tanto. E dunque? No, va bene, va bene, va bene, va bene. Io tu volevo dire un'altra cosa ancora. A volte mi faccio certi suoni strani, sai? Penso per l'avvenire, per il futuro lo voglio. Ma tu ci pensi? Sì, se un bel giorno, questa è una cosa così, che non ridere, perché... Dipende. Ma tu ci pensi se si fa cielo a diventare papa? Ah, Trase dint' a nu salone, tutti sti lampadari appise. Il padre del Papa! E io m'atteggio proprio a... Ed io, Matilde Garofalo, 'a zia d' 'o Papa! Oh, e se dice, 'o 'nfitato p' 'o 'nfitato, s'ha 'nfitato sulo essa. Facimmo 'e papisse, facimmo 'e papisse. E perciò, bella mia, sulo cu 'o studio, 'o guaglione, nu juorno, po' addeventà quaccheduno. Hai ragione, Tummà, si nun studi nun può mai addivintà papa, chesto è poco ma sicuro. S'ha fatto troppo tardi, voglio purtà 'o guaglione a dormi. Eh, sta stancato troppo assai. E tu, che fai? Eh, vaco dinto, Tummà, ma nun me vaco ancora a ripusà, pecché chella disgraziata 'e figliema Adelina cu Pascale ancora s'adda arritirà e tengo nu pensiero, nun può credere. Ma sai, ma io aggia fa na trata 'e recchie a chillu Pascale, mannaggia ma cosa ca tu a fino a oggi ancora tiene 'a mazza c' 'a rumpere. Ma che aggia fa? Io aggio passato chillu guaio, io aggio passato chillu guaio. Che pozzo fa? Quanto te vuo' faccio fa sta tirata 'e recchie? E non ti preoccupà, uno 'e chisti juorne facimmo nu poco 'e burdello ccà dentro, eh? T'arraccomando, tirancelo troppo bone. Io vaco a purtà 'o guaglione dint, eh? Cu permesso, Tummasì. Cu permesso, grazie. Ciao. Vieni ccà papà, vieni, vieni. Vieni papà, vieni. Jammucenne dint, vieni. Jammucenne dint. Ca dimane a matina m'aggia sosere pure ampressa, aggia jì a faticà, vieni. Cient vote ca mamma t'ha luà là 'nterra, oi. Pasquà, nun è 'o scalino, si tu che nun saje mette manco 'e piede 'nterra. Ma chi t'ha ditto? Io ccà nun vero niente, è tutto ascuro. E fa zitto, e fa silenzio, secondo te a quest'ora mammà se sarrà addurmuta, sì o no? E io che ne saccio? Speriamo 'a Marunnella che te sta 'nfracitanno dint' a nu lietto. Ma sienti. Perché te se n'è accorta ca nun stammo ancora 'a casa a chest'ora. Adelina mia bella saranno mazzate 'e morte. Caro Pasqualino, io mazzate nun so niente, quello te caccia fore. Me caccia fore? Eh sì. Ma perché me caccia solo a me? Eh certo, perché caccia fore a me. Adè, io nun capisco pecché a mamma ce stongo 'ncopp' 'o stommaco. Caro Pasquale, è semplice, aspetta che te lo dico. Eh, famme sapè. Mamma attenta, po' vedè. Pecché ma... Eh no, e nun 'o sa. No. Pecché mammà voleva per me un grande medico. Sì, sì, un grande medico. Oppure un grande avvocato. Grande avvocato. Te dovrebbe essere un grande giudice. Eh, veramente jesse buono pure quello. Sì. Certamente, nu cantastorie sfaticato comme a te. No. Adelì, ma tu 'a matina quando sus te guarde 'nfaccia 'o specchio? Sempre. Ah già, io mi ero scordato di un disturbo con la dottoressa quarta quarta. Adelì, ma nun me fa ridere, eh? Caro Pasquale, tu si' nu brutto scrianzato. Uè, nun accuminciate, no? E io tengo da te dicere quatte cose. Eh, rinne cinche che è meglio. E stamme a sente. No, stongo a piedi, stongo sentendo. Piccirì, tu sei nato nei quartieri popolari. Ecco ciò. Io sono una signora e non mi posso ribassà. Non ti abbassare. Uè, Uè. mamma mia porta un cappello con l'uccello. Mamma toia venne frittelle e patanelle. Chelle te magna, adesso. Quanno mai? Non ce sta proprio affinità, io non me pozzo ribassà. T'aggio ditto, nun t'abbassà. È n'ata cosa. E ancora? Senza che minacci. Io te facesse una vacca Eh, a me non me ne importa. A te se ne importa. E si viene a casa, io te 'nzerro 'a porta. E io traso p' 'a fenestra. Tu te fai 'e fatti tuoi e puo' fatte amore già te ne andà. Io non me pozzo, non me pozzo ribassà cu te. Non mi posso, io mi sto io, non mi sto, me ne aggia io. Ma guardate un poco, ma dove vai? Vieste proprio come veste un cafone. No, Ma guarda mamma vai. mia. Non ci vedo buono. Sto colore di sta camicia non va buono con gilet. Ma chi dai? E poi, Ehi.